қазақ елінің ыстық ықыласына бөленсін деп келген өздеріңіздің сүйікті әншілеріңіз өнер көрсетті. Сол кісінің репертуарынан осыдан 2 жыл бұрын Славянский базар байқауында жеңіске жеткен едім. Түсініп отқан шығарсыздар. Алдарыңызда Кристина Орбакаите! Тобой не закрывая дверь, я живу уже который год, и сих пор отчет моих нечаянных потерь остановлены, кого ты ждешь опять. И моется былое в темноте. Опять метель. Две вечности сошлись в один круг. Кристина Орбакаите!